Meeting ah cun thil kan in chah ning ca. Aw, lo in na hong lan ṭha ti. Tulio kan ram buainak ruangah khuaci kan mui vansang kan hram. Kan ram dothlennak ding catin Pazeizat hme an nun a liam cang. Zei thil paoh nih dong caan an ngei. Lungdong hlah u, a rau lai lo. Chummi sang caan, ruam sang caan, ti pei a si cu lungdong loin hmailei ah kan thi le thi, nun le nun, miphun le kan ram ca hmaifong thim Luatnak kan hmu tiang lungrual tein kan ṭangṭi a si ahcun kan tei lai, kan tei hrimhrim lai. Kawlkil ral lian misual ruangah Hrin ngakṭah lo ngakṭah an tam. Hrin pum tlamtling tling lo an cang. Micheu thisen nunnak a liam mi. Zei thil paoh nih dong caan an ngei. Ralhrang uknak a dong zau. ID. Ramsang caan ti pei a si cu lungdong loin hmailei ah kan thi le thi nun le nun miphun le kan ram ca hmaifong chin u luatnak kan hmu tiang lungrual tein kan ṭangṭi a si ahcun kan tei lai, kan tei hrimhrim lai. Duhthim ding a dang kan ngei hlei lo, si moral do ti lo cu lo cu nih inn cu a pawn bang kan inn le kan vawlei cia an kan pawn chuah lai maw Kawl ralhrang hna nih pawn chuah nai sai hlah pawn chuah nai sai hlah Mui sang caan ram sang caan ti pei a si cu lungdong loin hmailei ah Chumui sang caan ram sang caan ti pei a si. Kan thi le thi nun le nun miphun le kan ram ca hmaifong chin u luatnak kan hmu tiang lungrual tein kan ṭangṭi a si ahcun kan tei lai, kan tei hrimhrim lai, kan tei lai, kan tei hrimhrim lai. Pathian lamhruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team hna le hika Salai Ngun San Aung hmunkhat te ah mizapi nan hmaika ah kan rak lang kho. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu hmasa bik ah Pathian amin ka thangṭhat. Kan miphun dothlennak thazaang ṭhawn chin lengmang i kan kal khawh nakhnga ding caah Vaurawng nih zan fate in tlang kan au. A rak kan bawmchantu, a rak kan dirkamhtu mizapi nan cungah kan i lawm. Tuzan ah Vaurawng phei share tuah ding le arfi pe dingin sawmnak kan van tuah duh ṭhan. Phei share rak kan tuah piak u, arfi rak kan pe u. Cun tuzan hi ṭangrual kan ralkap hna CNF, CNA le CDF ṭangrual hmunkhat ah ral a doṭimi hna Rih sakhan a kan lakpiaktu Rih le Ṭio sakhan a latu hna kan ralkap hna dirkamhnak cah tiah tlangtar in tlang kan aumi a si. Miphun le ram caah nunnak a liammi kan um i hliam a tuarmi zong kan um. Kan ngaihchiatnak kan i hrawmṭi, kan fahnak kan i tuarpi ti langhternak caah Vaurawng nih hika hmunhma in mizapi sinah tlang kan au. A rak i tel duhmi tel dingin tuzan ah nan kut rak samh dingin thawng ka van in thanh ṭhan hna. Atu bantukin nunnak ram le miphun ca a liammi hna zeitik caan paoh ah philh loin upatnak kan pek zungzal hna. Retheihnak a tuar i hliam a tuar i fah a tuarmi, a rawl a ṭam a ti a halmi, miphun le ram caah ral a do cuahmahmi upatnak kan in pek zungzal hna. Tuzan ah ramleng ah a ummi nan mipi hna nih ram chungah a ummi kan ralkap hna thlacamnak in siseh, chaw le van siseh, kan si khawh chung kan in dirkamh ko hna ti kha nan zapi te thazaang laknak ca van chim ka duhmi a si. Kan in dirpi peng ko hna. Teinak nan kan hmuhpiak tiang nan hnu nan hmai in a herh ning in kan in ṭanpi ko hna. Asiahcun tuzaan kan caan kan program Bawipa sinah apnak caan kan van tuah lai i Pu Alec Thawng Pathian sinah thlacam dingin ka van in sawm. Hello, siseh, thlacam hna sih. Dawtnak in a kan umpi i kan miphun a kan daw i kan miphun a kilvengtu kan biak kan Pathian zong caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Nihin ni ah kan miphun nih a har bikmi Bawipa kan Pathian kan thin a phan bikmi ni le caan ci caan chia kan phan i hi chungah nangmah loin poi kan hmailei kar khat te hmanh a kar khomi kan si lo caah a zungzal in kan miphun nih kan in bochan i nangmah cu kan Pathian ah Bawipa kan in ser i nang nih nihin ni tiang kan miphun na kan zohkhenh na kan domhtlaihnak le miphun lian pipi hna karlak ah na kan kilvennak na kan humhimnak kan hmuh tikah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Tuzan ah Bawipa kan ram nih chiatnak a ton cuahmah lio zongah nangmah program hngak in le nangmah remruat a si ko. Nangmah nih hi nakin ram ṭha ram duh nung ah na kan kalpi ko. Uknak thar, hruainak thar nangmah nih na kan serpiak ko lai ti kha kan zumh caah lungdong lo tein Bawipa nifatin hi dothlennak ah kan miphun kan i pe i nangmah bochan buin teinak kan hmuh hrimhrim ko lai ti zong kan zumh. Tuzaan vaurawng ah kan caan hman dingmi nangmah nih kan umpi law kan telpi law kan chim sual kan rel sual umnak hnga lo ding caah le kan tuahmi hi kan miphun kan ram dothlennak caah ṭhahnem santlai a si khawhnak hnga nangmah nih lam kan hruai ko. A kan khamhtu Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm, Pu Alek. Asiahcun Salai Ngun San Aung kha na mui van langh khawh ahcun na mui kha tlamtling deuh tein van kan langh piak law. Krawng lei kan ralkap pawl nan ṭhut tikah nan mui a langh ahhin mipi hi kan i an thazaang a um khun i lai a ṭhat ko ahhin cun nan mui tete van hmuh ahhin kan tha nuam deuh i mah caah cun kan van in ti tawnmi hna khi si a ruah zian tu rak kan thiam no. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi ka chim cang varawng phei siar tuah kha van kan bawm ṭhan rih u law arfi pek zong kha kan philh hrim hlah u. Kan miphun dothlennak ca hin teinak kan hmuh tiangin thazaang chuah chin lengmang a herh caah nizan ah hleihlak hlak khat hlak hnih kan kai sun tuchun ah hlak thum hlak li a dot thumnak a dot linak kai ding kan si caah ṭan chin lengmang kan hau. Le cu caah cun rak kan bawm u. Salai Ngun San Aung hi ka sawm hmasa lai i tuzan ah hin bia tampi hal ding kan in naih i nangmah zong naa tim cia lai. Nangmah zong tuzan ah hin hika mizapi hmai na rak thut ah hin tulio kan dothlennak hi nikhat hnu nikhat suimilam caan ṭem chungah thlen nawnnak tampi a um tikah hin thil tampi aa thleng kho. Kan khurkhuruahmi le kan chim duhmi zong aa thleng kho. Le cucaah cun tuzan ah hika hmunhma ah hin na rak ṭhut khawh caah kan i lawm i atu cu nangmah kha hawi hlan ah zalong tein na siaherhmi chimnak caan kan van in pek lai i cu na siaherhmi na chim dih hnu tu ahcun update tuahnak le biahalnak le bialehnak in tuzan cu caan kan hmang lai. Tuzan cu hal lo dingmi zong kan in hal lai i chim lo dingmi tu cu na chim lai lo. Oh, kha nangmah caan upatnak kan in pek. No, a thang lo ee. No kan thei lo kha. Salai Aung. Hello. Oh kha. Oh, Kan a thei. thang. Thang mat. Oh. No thang ṭhan lo kha. Ya, zeiruang na si hnga normal te si ko nain. Oh, atu kha cu van thang cang. Van chim ko tuah. Oh, atu lio cu lawmhnak mitthli he ngaihchiatnak mitthli he a luan ṭi lio caan kan i lawm kan ti rualrual in kan lungfahnak zong kan ngaihchiatnak zong a tampi lio a si i hi bantuk lio caan ah hin cun pamuai nih khan a rak ka chawnh lio ah a kannih hna cu mino deuh zong kan si i cun battlefield ground bak ah a cawlcangmi hna le kan ralkap hei ti bantuk deuh zong bia van ruah ah ṭha deuh lo maw? Kei hna cu ralram zong ah atutan ah hin cun kal zong ka kal kho lo i a hmun ka ah a tongmi hna ngaihchiatnak a tongmi hna le mit in a va hmumi hna thil sining a theimi hna he bia i ruah kha ṭha deuh lo maw tiah ka ti nain amah nih a kha bantuk he i ruah kha cu kan vun hrial deuh rih lai an ngaihchiat tuk lio a si i duhsah deuh in kan ruah te hna lai nangmah vun ṭhu ve ko a ka ti i ka vun an vun ka tenh ve caah hika ah hin vaurawng zun thil in ṭuanvo ngeitu upa te cung zong ah tampi kaa lawm i pehtlai tein a rak zohtu le thazaang rak chuahtu kan dothlennak ah a rak kan telpi pengmi kan mipi vialte nan cungah tampi kaa lawm. Ka chim tawnmi cu ka chim tawn bantuk in kannih cu zeihen US ah kan um cang, Canada ah kan um cang, Europe ah kan um, Australia ah kan um cang tiin i theihter lo in um khawh zong a va si ve ko. Sihmanhsehlaw khuazei nan um hmanh ah Pathian nih an ser hnanak Chin miphun nan sinak cu a tlau lo i nanmah nan thisen chung zongah nanmah zong nih nan thlau ve lo i nihin ni tiang nan kan dirkamh caah atu ah hin Kawlram chungah dothlennak a tuahmi phu hna lakah min vun lang ngaingai in kan dir khawhnak hi ramchung ramleng ummi kan nu le kan pa nanmah vialte nan caah a si ti zong kha nanmah kong nanmah thawng in a si ti zong kha khatnak ah vun chim ka duh. Hi pahnihnak ah chikkhat tein ka vun a note tein ka vun i ṭialmi ka vun zoh ta lai i. I a saupi chim loin a tawi nawn tein chim khawh ka vun tawi deuh tein chim khawh ka vun i zuam lai i biahalnak tu ah khan ka vun kan vun sauh deuh te lai i. I Bible ta chungah kan hmuhmi cu hi vawlei pumpi le a chung i ummi thil vialte hi va co hmanh law na nunnak kha na sungh ṭung ahcun zeidah san a tlai ti si i atu ah hin vawlei pumpi kan in pek lai i kan in thah lai kan ti usalaw ahohmanh nih kan duh lai lo. A ruang cu kan nunnak hi zeihmanh in rak kan thleng hna sehlaw kan siang hnga lo. Cio ah na nunnak kha mi pakhat nih motor kan pek lai, vanlawng kan pek lai, cu kan pek lai, kha kan pek lai tiin in ti hna sehlaw, in thleng hna sehlaw na nunnak kha na siang ve, na siang ve men lai lo, ka siang ve hnga lo. Sihmanhsehlaw cu i kan sian lomi kan nunnak cu kan ram le kan miphun, kan techin kan fapar caah tiin kan hawile minung tampi nih zeihmanh in rak thlen sian lo dingmi an nunnak in khan kan caah kan zalonnak ding caah kan ram damnak ding caah kan miphun himnak ding caah an thlen an pek kha an nunnak kha ting thong khat zong in cawk khawh si lo i million zong in cawk khawh si lo i billion zong in cawk khawh si lo zei bantuk hmanh zong in rak thleng hna selaw an siang hnga lo. Sihmanhsehlaw cu an zeihmanh in cawk khawh lomi, zeihmanh in thlen sian lomi an nunnak in khan kan caah zalonnak, mahte rorelnak, mahte uk khawhnak kan miphun, mah miphun sinak kha an thlen. Cucu kan philh lo ding ah a biapi. Cucaah cun a nung rihmi, a tang rihmi hna nih zei rian dah kan ngeih ti cu kanmah tein i tuak cio hna usih law nihin ni ah hin dothlennak caah hin sui ngun chawva zong biapi tuk thlennak lawng in a ngah lo. Sui ngun chawva zong kan thawh a hau. Cun mino hna nih kan pum zong kan i pek ngam a hau. Kan thazaang ummi kan ṭuan ngam a hau. I cu nihin ni ah Vaurawng ah hin siseh, Global Chinland Club ah siseh, dangdang ah siseh, kan si khawh tawk in kan dirhmun kha kan miphun caah khuazei ram kan um zongah khuazei hmun kan um zongah kan miphun hna nih kan u kan nau kan nu kan pa hna kan fale hna nih kan ram chungah harnak fak piin an tuar ti kha philh cio loin kan si khawh tawk cio in ser cio hna usih ti zong kha ahin in sawm chih kan duh hna i cu vial cu vun si rih sehlaw biahalnak lei tu ah khan tam deuh in vun chim khawh ka zuam te lai ka lawm. Salai Aung kan i lawm. Si, Salai Ngun Sang Aung nih a kan chimh bantukin tu zing hi tu zarh kar hi kan tonmi thil ruah in upa deuh tete le lungfim deuh tete dirhmun in van ṭhut le bia van i ruah zong kha a ṭha ngai tiah ruah a si nain zei si hmanh sile tu lio hi zan khatnak ah Pumon kan van sawm. Zahan zan ah kan pastor pa Camp Victoria Base in kan pastor pa le Reverend Siang Nawl kan van sawm hna i tuzan hi Salai Awng hi a zei si hmanh si le rak kan dang tak rak kan ṭhutpi ko tiah ka van nawlmi kha a si. Thaizan hi Salai Pu Ṭhet Ni a si lai. Cun ningani zan ah khin Pu Khua Uk Lian a si lai. I cuticun kan program kha suai kal kan hman timh ciami tete kha a hon um i tuzan hi Salai Awng Salai Awng hi mipi nih a bia ngaih nan duh ngaingaimi a si. Amah zong fim cawnnak lei ah tampi kan miphun dothlennak kong ah hmuhton mi tampi a neih caah khan a bia chimmi hi ngaih a nuam ngaingai i tuzan zong hi atu hi 1K thongkhat renglo deuh dirhmun kan hon si cang i a zoh tu bia tuzan hi cu bia tampi kan i hal lai zeicah anih hi hmuhtonmi tampi thil a neihmi a um caah amah balte atu hi update kan van tuah hmasa ta lai. Cun a rak kan zohtu mizapi nan sinah van chim ta kan duhmi cu aho paoh hi upat pek kan in duh tuk hna. Cun nan rianṭuannak cio ah miphun le ram kong a si ahcun thazaang pek kan in duh hna i bawmhchanh cio kan in duh hna. Hi cu ve bantuk cun kha bantuk kan i bawmhchanh kha a herh tiah Vaurawng nih hin kan ruah. Cu ve bantuk cun kanmah Vaurawng team zong hi mizapi nih nan in rak kan dirkamh caah nihin ni tiang kan miphun dothlennak ca rian kan ṭuan khawhmi si i a hlan bantuk si ti loin khan atu ah hika Vaurawng live kan i thlahmi chungah comment chia tete a um a si ahcun khakha cu chim hau lo te khan Vaurawng team nih lunglawm tein block an kan tuah ti kha nan rak theih lai i block thluahmah nan si ko lai. Khakha kha block kan in duh hna ruangah a si hrim lai lo. Vaurawng team nih phung le lam zulh dingah kan neih cangmi si. Block chia comment a chiami paohpaoh cu block ding ti kha ṭha tein meeting ah kan ceih cangmi si caah khan pumpak kan in rem hna lo si loin khan Vaurawng team nih hi live kan i thlah chungah hin comment chia um ti hlah seh. Kan miphun dothlennak zong a caan zeimawzat kan kal cang caah midang thachiatnak le midang rawhralnak le thazaang dernak bia paohpaoh hihi cu a ṭha lo a tlak ko timi paoh cu block thluahmah si ko cang hna seh ti kha kan ceih vemi a si caah kan cute cu mizapi nan sinah thawng ka van in thanh hna i comment chia nan ṭial paoh a si si ahcun kei cu Vaurawng live zohnak in ka din chung ti kha nan van i theih colh ding kha thawng ka van in thanh hna. Thazaang zan fate kan petu kan i lawm tuk. Nuam tein lungtho tein kan miphun dothlennak hi tuah ṭi hna usih. Kha a si ahcun update kan van i hal ta lai. Update tuah mi ding mi tete kha tuzan ahodah update nei hmasa lai? Pu Van seh hoi hlan ah. Ah, update ka nei rih lo tu bak khi. Ah. Ka lawng rih he. Ka van i seng lio. Update ami a nei mi paoh laksawng pek siseh. Van i seng u, van i seng u. Asiahcun biahalnak lei ah caan kan van kalpi lai i na hika Pu Thawng nih ṭaihsit ah na ka hmang a ka ti amah hi ṭaihsit van hman lo ah hin cun Pu Van hi kehlei ke lawng hin kawl a sut khawh le orhlei kam he a sut kho lo le Pu Thawng hi cu a hnu he hmai a sir he corner hna in a sut tawn le ka ti le Pu Thawng hi ka van i bochan ngaingai mi si. Kha Pu Thawng nangmah seh biahal duhmi te na neihmi um sia zalong ten van hal law tain. Ah. Siseh moi ka lawm ka van na laklawh pah nain Salai Ngun San Aung he mino ahcun kan uar takmi vaurawng zong van kan telpi kho tawnmi si. Mi cungah na lawm tu tu uh, tuzing tuzan zong na van kan telpi khawh. Vei ah uh, kan pa le zong nih an chim cuahmah mi uh, tu zong ah an chim cuahmah ko mi si i kha chung hoi khan van hal ve ning law nangmah nih na hmuh ning atu kan Chin ralkap kan dirhmun uh, lungrual tawk zong kan um lungrual lo tawk zong cu kan um le ha kong cu takhan hei si ko seh law tu kha Rikhodar Rikhodar cu kanmah Chin ralkap kut ah a van um cang si i khi ah khin teh muting muting ṭeihpuai an ti ko le ti an chim thluahmah ko le mu a hau po nih khin ti khi ah khin teh kan dirhmun nangmah nih na hmuh ning ah mute a van nawr kho ding dirhmun ah zeitluk fang dah i zumhnak na ngeih Chin ralkap dirhmun in a zeikhom si ah i zumhnak neih in vun ti tikah ti zeitok hoih in dah van chim a ṭhat hnga ti hoih kha nangmah nih van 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 na zoh te ko lu mu. Hi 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 tluk tiang in kar kan hlang ko le hi pinah zeitluk fang in dah kar kan hlan khawh rih hnga timi kha mipi thei ṭha in nangmah nih Na vang kan ruah khawh mi hnga maw ti lei tu khan van ot tuah si law. Te kha van leh awk ṭha hnga dek maw? Ah, ka lawm. Hi cu ralbawi ralkap ralbawi pawl hal ding ralbawi pawl nih in let hna selaw ah a fiang deuh hnga. E keimah kai hmuh ning ah khin cun ah mi pakhat vun lak khi mi pakhat vun lak khi nunnak tampi zong kan pek har zong a har asinain kan lak khawh ko. I khi pin ah khin tampi lak khawh tak khin mi pakhat kan lak i zal sungah zal chungah sat awk ṭha lo i kha mi kha anmah lei zong nih kan lak tikah an lungfak in khan lak ṭhan ve kha a um ve tikah cun a hlei in Laitlang chungah Chin Chin State an rak timi chungah khin a biapi tukmi cu Hakha te hna tuk in biapi ve mi cu border ah ramri ah ummi pawl Paletwa lei i ummi ralkap sakhan a ruang cu Chin State nih uh, trade kan te ma kung tui yi lan kan ngeihmi cu mah Paletwa le Rih hi si. Hi cu i pahnihnak a simi Rih kha kan lak tikah ramdang he pehtlaihnak ah biapimi khatnak cu Paletwa si pahnihnak ah Rih si. Kan kan kong tu yilan ah cu i Rih kha an lak tikah kan lak khawh tikah an caah khin a fak bak ve. Cun uh, union level lei in khan an thah deng hna lai. A fiang ko mi cu hika Chin State i ṭuanvo ngeitu bawi pawl kha cucaah cun an theih ko lai i nizan zong ah khan emergency meeting an ṭhu i ri cu si khawhnak in kan lak ṭhan lai timi kha amah Hakha lei i Kakuai lei kha rian ṭuantu pawl nih khan an ti ve tikah khakha biatak tein ven ṭhan a hauh tikah khin khing khi a rit ngai kanmah ca zong ah khan mu. Cucaah cun kha zawn ah kha biatak tein ven ṭhan a hauh tikah ramleng lei in thawhbur a thotu ram le miphun caah aa pechantu kan u kan nau hna kan nu le kan pa hna zong nih an ruah dingmi cu kan lak khawh cang tiah daidam in um ding si lo. Kha kan lak khawh mi kha an kan chuh ṭhan lonak ding caah khan biapi tein kan dir ṭhan kan cawlcangh rih a hau. Kha zawn ah khan ralkap zong kaltak awk ṭha lo tampi kan chiah ta hau. Sakhan kan lak te kaltak top kha ngah lo. Atu cu base si ve anmah ca zong ah khan base pakhat bantuk camp a si tikah kha camp kha border camp kha biatak tein an lak an ven ṭhan kan ven ṭhan a hau. Amah ong nih biatak tein an kir hnawh ṭhan lai ti kha kan zumh. Caah cun biatak tein kan ven ve lai. Cun kha in khan nian ti ni ah a vun impact um ti ahcun ri kan lak bak in khan ah amah Hualngo ram chung i a ummi Tibual Tibual timi sakhan pakhat ralkap nih an zamtak dih colh. I CNDF nih ah an luh hnawh ve. Hei ti duhmi cu kha te khan impact kha vun um. Kha in khan next plan kha cu zeidah um lai timi kha cu ah ralkap strategies caah kei nih ka theih ka theih lo zong si ka theih hmanh zong ah khan mipi sin ah khan kha cu hi bantuk tlangau lah khan va chim awk ṭha lo i a fiang ko mi cu khatlei ah North Shan Shan State lei i kan unau pawl cun Jakhai lei i kan unau pawl Tayenta pawl an cawlcangh ning PDF pawl an cawlcangh ning hoih in khan kannih zong a si khawh chung in cawlcangh thluahmah ding cun atu ah ri in khan thilri tampi kan vun lak khawhmi um tikah kha zong nih khan tuhan i kan sining nak in thazaang tam deuh a vun kan pek lai i kan vun nor thluahmah khawh ko lai. Khuika khuika maw timi cu a thei lo nain khi nak in cun a ṭhawng thluahmah ko lai ti kha keimah nih cun ka ruah. Mah leng kha cu ka chim khawhmi um lem lo ka lawm. Elo elo za diam za diam. Cun ha ma vial ka van seri si lo bu moi. Elo. Kha Pu Van teh tulio cawlcanghnak kong he pehtlai in hal na duhmi? Siseh, ah, Salai Aung vei ah, ah Khampat lei kha atu hi zarhkhat dengmang cu Khampat laknak kha si cang i mah khan ralhrang nih Khampat lei an zoh ning le an ve an veh vat ning uh, update tuah awk na kan nei hnga maw? Ralrin awk tlak le zeitindah a kal te hnga timi kong ah Khampat kong van kan update law tiah. Khampat lei kong hi Khampat lei hi kanmah CDF Hakha zong in siseh CNA zong in siseh kahmi si lo le mu AA KIA AA le hika lei ummi PDF Kale PDF pawl deuh i bawm in tuahmi si tikah khan an rak kah ning zong kha zeitin dah a si i zeitin dah an lak ti bantuk zong kha kannih kai update ka theihmi um lo ka rak theihmi um cia lo leng leng tein tadin nanmah e nan rel cio bantuk in khan news i ka hei relmi lawng kha si ve i pakhat tu cu Tamu i ummi ralkap pehtlaihnak ah khin Tamu Kale Lakar i pehtlaihnak caah Khampat cu a biapi tukmi hmunhma a si caah hin daithlang in um awk cu ṭha lo te ka ruah. A ruang cu hika hmun hi kan an lak khawh cang i caah cun Tamu i ummi ralkap khi cu maina ah chiah an si cang. Thohpuh lancawng um ti lo caah helicopter le vanlawng lawng khi va si cang hnga i Kalaymyo Sakai Sakai ahcun Kalaymyo kha a biapi mi si tikah kan kawl lai in vun nam i Kalaymyo kan vun lak khawh ahcun i Kalaymyo lak khawhnak caah khan khalam kan phih khawhmi kha biapi tuk fawn cun Kalaymyo lak hlan ah ahcun Tamu zong cu va khawhnak ding caah khin lam a um tik te ah hin khi bantuk i a biapi mi khuapi pahnih lakkar ti bantuk border trade ramri i ummi kungtui lancawng i ummi ramah ci kam i ummi a si tikah khakha Kawl ralkap zong nih hin hihi cu hmundang sawsawh i sakhan bantuk nak in cun biapi deuh in a hmaithlak lai i tawlrel ah cu ka ruah ko. Asinain atu lio i kan dothlennak boruak Kawlram chung i boruak ning in cun khatluk in cun ṭihphan awk ah ka ruat lo. A ruang cu hmun dangdang ah a re theih tuk tikah le a lungre theih tuk tikah hin Khampat sakhan hi ti bantuk atu Rih sakhan ti bantuk hi cu biapi tuk pi in cun a tlang tla lai thazaang a chuah hnawh lai ti khi cu keimah in cun ka zum lem lo. Ah, ka van i peh ta lai. Tuzing news ka ka ngaihmi ah khan nan van theih cio ko lai i. Nizan Rih le Ṭio lak lio i ralhrang a zammi minung 40 reng lo tiin an chim i mu. Mah hna pawl kha vanlawng in India cozah nih Tamu ah a chiah hna tiah an chim. Mah cucu a dik maw, biafiang nan thei maw nanmah lei nih? Oh, ka mit mit hmuh cu si lo i mu ka mit cun ka hmu lo nain anmah i khika i ummi ralhrang ralhrang pawl a va apmi hna an va apnak Zokhawthar i ummi pawl nih khan cun fiang tein chim ko helicopter in an lak hna i amah Kawlram chung cu a si theng men lai lo. Amah India lei kap mu re hrawng mu Kawlram he ramri ah khan hei chia i mah ramri in khan cun an va lut cang lai cu mu. Kha ah khan helicopter kha voi thum thip thum an ti ma mah hrawng an khan an thiang hna rua. E mah hmanh kha mah helicopter zong kha Zokhawthar ah khan a ṭum lem lo. Zokhawthar pawng i khuate pakhat hrawnghrang ah khan ṭumnak ṭhatnak ah motor in an thiar hna i mah ahcun helicopter in khan a lak hna an ti. Mah kha cu anmah tualchung ummi nih khan an chimmi si. Siseh kai lawm Pu Mawi ka van kalpi ko. Siseh atu bantuk i new update tete kha vai ah ninga zan ah ṭha tein new update kan khawmhter mi hna an um i puk zong nih rak kan chimh te lai. Atu bantukin ralhrang pawl Mizoram chungah a vai iap mi pawl kha cu atu in an hun chimmi kha si ko. Amah Mizo New pawl nih khan fiang tein an ṭialmi le an thanhmi kha a video leak tete zong kha tampi a um i kha a dikmi lawngte si ko. I kha dirhmun kha an si. I an dihlak in an kuat dih hna le kuat dih hna lo ti tu kha cu a fiang lomi zong kha a si kho. I asinain atu in an hon ceihmi chung vial kha Mizo New pawl nih an ṭial ning le an hon chuahpi ning kha cu a si ko ti kha ka van chim ta ve. A thei lomi an um sual ah mi tampi cu an theih lai nain Cucun Khampat sakhan kong update kong hi Khamkhat hi KIA nih a hruaimi a si caah hin update tuah hi an duh bak lo. Nihin ni tiang in Khampat sakhan laknak kong update ngaingai hi khoika hmanh ah official in aa tuah lai lo. A ruang cu KIA nih anmah sicawng hnulei nih khan an duh lo caah khan a si. Hi a tlangpi in Khampat dohnak ah KIA nih an hruai hna. Cu khawh cun khika hrawnghrang i a ummi mipi ralkap PDF cun CNDF cucun Khampat hrawnghrang i ralkap kan ti ko lai cu kha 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 aa fonhmi kha an si. A bik in KIA nih an hruai hna i I a bik cu atu Salai Aung na hon chimmi ah khan Khampat sakhan fawi te an lak khawhnak a ruang bik hi atu Kalaymyo zong ṭatku a kal kho bak lo. An kham khawh bak. Kalaymyo in ṭatku a kal kho ti lo. Tamu lei in ṭatku ra kho ti lo. Le Khampat kha a erh bak dah erh tikah kha ni zeimawzat an erh hna ni zeimawzat an erh hnu ah khan an lak khawhmi hna kha si. Ralkap a rak bawmtu ding kha khoi hmanh in an ra kho lo. Cung in helicopter riahcaw an rak thlak hna i an ting lo ti usih law an sin an thla kho lo. Hriamnam zian le kuan an rak thlak hna i an thla kho lo i mipi lei kap nih khan an lak kanh hna tikah khan ei awk an nei ti lo. Le kha dirhmun kha an si tikah khan kha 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 ralhrang lawng kha si loin kate ralkap kate tapung pawl zong kha an i tel ve ti si tha te a chung i update an tuah ning ahcun mu kate tapung pawl zong kha an i tel ve khan nih khan an sohpi hna an sohpi hna i anmah India ram lei sei i kate ralkap sinah khan zeimawzat an va fonhmi kha si hriamnam kha zeimawzat an i kalpi dih hriamnam kha zeimawzat an i kalpi dih hriamnam kha cutluk in an chiah tami um lo i amah belte helicopter in zen le kuan an rak thlakmi kha zeimawzat kuan pawl tu kha cu a thongthong in an hmuhmi thil kha a um i kha vialte kha cu anmah khika hrawng hna ralkap bu nih khan an tinco ve ko. Le kha pawl kha si official tein update va tuah le statement va chuah ti bantuk kha a um lo. Le a bikin atu lio ah an i ralring an i ralring mi cu ralhrang le kete pawl nih an rak fuh ṭhan lai timi kha an zumhmi kha si. Kha an zumhmi kha si caah khan khi hrawnghrang kan mipi ralkap le KIA zong ralring tein ready tein an um peng ko. Kha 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 dirhmun kha si. Tu lio kan ral dohnak cu ral i dohnak kong update i tuah hi a herh lo tiah an ruah caah khan a tlangpi thu cun statement va chuah le he tlang va au len kha a herh lo an ti caah khan nihin ni hmunkhat ka khat i cawlcanghnak te kha zapi nih kan han theih khawh lomi kha tampi lai. Te khan van siseh law update kan van nei ma tu hi chawva lei in kut samh min um maw? Ka bau ko he ka cari in. Pakhat te ka nei. Ya, pu Alek he. Hoi, che. Tuzan. Tuzan cu kan in bochan ngai la zei. Tuzan zei u paoh si ko he. Oh. Khat te hi Senthang Senthang LLC in hong lutmi dor 50 kua tu hi Tawk Cung ti si rua Tawk Cung PZ ti nai ṭial le van kan thei thiam u law na kuat mi lut ko 50 na van kan kuat kan lawm tuk. A ṭhahnem tuk. A kua lomi a kua lomi minung zakhat nakin a kuami minung pakhat kha cungah khan kan i lawm ngaingai ko ti kha kan vun chim duh ko. Kan i lawm tuk. Yang yang ka van sawm ta lai. Yang yang tu tan ah atu bantuk thil kan hun ton tikah hin kan farle tete hi nan mithmai kan zoh tikah thil harsa tuk kan ton caan tikah hin nan sining kan zoh tikah kan i nuam lo taktak tikah zei bantuk in dah tutan thil kan tonmi le kan i lawmhnak le kan ngaihchiatnak kongah nangmah nih na feeling te kha van kan ruah law cun mipi sin zongah a herhmi tiah na ruahmi kutsamhnak kong he pehtlai zong in van kan chimpiak ta law cu khawh cun biahalnak lei kan kal ṭhan lai. Ulmawi kai lawm. Ka hin u ong hong ṭhut lio sele mipi nih a bia zong ngaih an duh deuh la ṭhut lonak kan hmuh lonak zong sau le dang hi cu ka chim lem la lo ngaihchiatnak kan ton ahhin cun thinlung a caw le caan le bang hin cun social media vialte hin i dinh hi ka duh caan a um thawng zeihmanh thei lo te i dai te um caan khi ka duh caan khi a tampi ruang cu nunnak hi u ong nih a chim bantukin khan Nunnak hi zei he hmanh hin tahchunh awk a ṭha lo, zei thil hmanh in cawk awk a ṭhat lo caah phaisa zeitluk in a thongthong, a tingting, a nuaihnuaih zong in va nei hmanh usih law nunnak cu cawk khawh si lo. thilri belte kan herhmi thilri belte cu kan dam ahcun cawk khawh lengmang si. Kan nih kan himnak ding le kan nih nuam te i hmailei kan khuasaknak ding caah nunnak an pek tikah hin um zong a nuam lo ngaingai. Hmailei kong ruat kho lo bantukin an nunnak an pek tikah hin thinlung a fak. Tipin hin cun chim awk hi um lo. Khua hi khua ci hi mui ko. Kan ngeih zong hi chia tuk le nunnak a pemi kan ṭa le vialte nan dihlak te hin upatnak hi kan in pek hna. Kan thinlung ah hin zeitik hmanh hin nan thi lo i hmunhma hi nan ngei zungzal ko timi zong kha van chim ka duh. Le mi zapi Pathian nih thluachuah a kan pekmi chaw le va hi kan ram le kan miphun caah nunnak a pe cuahmah mi an um lio ah hin daithlang in um sual hna lai u sih. Pathian nih an pekmi kha zeidang ruang si loin na pek ahcun nangmah zong nai lawm chin lai i nangmah zong thluachuah na co chin lai timi kha van chim ka duh i atu le bang cu khuasik si cang le a umnak atu u awng umnak khi van zoh la khi chum hei zam tuk ning khi tluk kik ah khin angkileng lo huaha tein khin an um ko hna cu. Mah caah hin mah hi zong hi mipi hi kan lungfim hna usih, kan mit zong hi khua hmu deuh seh timi zong kha van cah chih kan duhmi hna si. Kan ṭa le hi tluk in nunnak an pek lio ah nang le kei nih Pathian nih a kan pek ciami chaw le va hmang hin kan ram caah rian ṭuan khawhnak caan ṭha kan hmuhmi hi sunglawi tein hmang hna usih timi kha kan sawm chih kan duhmi hna si kai law. Kan i lawm tuk yang yang. Kan i lawm. Ah, sia cun biahalnak lei kap ah atu ah Salai Aung ri ah Tio khua ti ah kan nih pawl he kan chuahtaknak he a sau tuk cang i min aa thlengmi tete zong le min thar he a tam tuk tikah kan i chingchiah kho lo i atu ah ka Chin National Flag pi kha ramri ah van tarmi kha kan hun hmuh i tar lio tete zong kan hmuh i kan thinlung khi phun dangpi khin a um a hon um i khi thinlung khi a hon nuam ngaingai khi khi van si kho lan thai seh law ti bantuk le si khawh lan thai nak ding in ti bantuk in atu bantuk kan flag Chin National Flag kan hon thlai mi khi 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 ti khin kan hmunter kho lai maw? Zeidah kan thazaang lawh lai? Khi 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 tar mi khi zeitindah na thinlung chungah mipi sinah fenhter na duhmi feeling khurkhuruahnak aan pekmi um maw? Khi flag kan tar mi nih khin ti kha ka van in hal ta. No, amiu kha. No, amiu, no, no kan thei lo. No, no kan thei lo. Oh, sorry oh. Tuzing cu keimah keimah lawng khan deuh ka si ko caah ka bia sau deuh sual zong ah ka rat thiam ko law caan ka van i lak pah ko la. Eh, ka thinlung chungah khin kha kha an tak lio hrawnghrang i vun um ve i salute vun pek ve bak khi ka hiar tuk. Zeicahti ahcun Chin miphun nih Chin National Day hmanh ah kan i tar khawh bal lomi Chin National Flag kha nihin ni ah camp hmete sawsawh ah si loin border ramri bak ah cun kan Chin i myo pakhat a si vemi Rihkhawdar myo timi ah ramri pi ah kan vun tar kan vun clear khawh kan vun tun khawhmi khi ka caah khin independent hmuh tluk bak an khin khi independent kan hmuh bal lo caah mu a sunglawi tuk thantar timi khi a sawhsawh khi a lo asinain national identity ah flag timi pi khi a ngan tuk khi a sunlawi dan khi i cu rualrual in kha flag kha a tlak ṭhan lonak ding caah cun ralkap hna lawng si lo ramchung ummi ramleng ummi mipi vialte nih khika hmun khi Kawl ralkap zong nih an duh ve lai lo. An sukmi kha an i phahsak ve lai. An rial dip ve lai. An ralkah ve lai. Cu ral cu kan ven khawh ve hau. Kan ven khawh rih hau. Cucaah cun hika hmun ah ramdang mi nih rak hmuh awk in kan ramri pi ah Kawl, Kawl alan zong si lo, Kawl Myanmar flag zong si lo, Chin State flag bak, Chin National flag bak kan tar khawhmi va kok khika pi kan thlai khawhmi khi kan i uan thlar lawng si loin khi kan va kok lan thantar kan thlaimi kan tunmi kan dirtermi khi a tluk lonak ding ah pakhat cio nih ṭuanvo kan ngei timi khi kan i philh lo i khika runvennak ca zong ah khin kan lung ah a kan lak khawh cang tiin dai thlan lo kha a biapi tiah ka ruah. I kan dirpi khawh fawn lai, kan ven khawh fawn lai khika lam in khin khika in khin kan kawl holh in cun kan thu khawhmi kan pemh khawhmi lam tampi um khika in Tonzang Tonzang Tidim Kale Naypyidaw lei ah kal khawhnak lam kan ngei. Ral kan tei thluahmah khawhnak lam um. Hika lei in hika lei ah Tibual lei an khi an bek cang caah hika in hin hi Thantlang peng vialte cu a him dih khan a cang cang. Hika in kan kal lai i Hakha luh khawhnak caah lam um cang. Cucaah cun khikhi kan kan mipi pawcawmnak ca zong ah Laitlang ah zei bantuk ral zong ralkap zong nih kan nam hna seh. Khika khika khi kan ven khawh a si ahcun Kalaymyo Kankaw in Mandalay Rangoon in eidin a luh lo zong ah kan u kan nau hna a simi Mizoram in Rihkhawdar lam in tampi eidin kan luhter khawh. Ral kan tuk lio ah a herh bakmi cu eidin zong si ve, thilri zong si ve. Cucaah cun cu vialte luh chuahnak caah a biapi tukmi lam pakhat kha kanmah nih kan control khawh si ahcun ral teinak caah hihi a kan bawmchantu taktak a si caah hin hi lam hi kanmah zong nih a thlah bak lo ding nunnak zong a herh ahcun kan pek ko lai hi vennak ca zong ah. Cu ve bantuk in ramchung ramleng ummi nulepa hna zong nih hi lam vennak hi kan lak cang ciami a kan chuh khawh ṭhan lonak ding caah cun biatak tein daithlan loin kan lak khawh cang tiah daithlan in um loin hihi kan vennak ding caah thazaang tampi a herh rih ti zong kha kan philh lo ding a biapi ti kha keimah theih khawh tawk chim ka duhmi si ka lawm. Pu Alec nangmah seh biahal ding na thinlung a ummi tete um le tulio kan boruak he pehtlai in. Hello, kai lawm. Siseh, biaruah si ko caah khan. Ah, tulio cu kan feeling kha ai dang ngaingai cio. Caan tlawmpal a donghnak lei hrawng kha cu mipi zong hi tu hi an lungdong pah cang rua, an i surrender ngai cang rua. Ah, kan ralkap zong mipi ralkap zong khi an ba deuh ve cang rua ti awk in thil van um lio ah tu cu ṭotho hran in kan hong hrang than le hiti ka van ruah ahhin a luan ciami kum thum kha timhlamh caan atu hi doh taktak caan ti phun hmanh khin lungthin ah khin a hong chuak i ral kong hi mipi nih hin kan rak fiang hrimhrim lo. Kan nih nih ziah hme nan kah bal lo, ziah hme nan doh bal lo, ziah hme nan tei bal lo ti rumro kan duh fak tuk ruangah khan duh kan ti la biachim thiam lo zong tampi kan um tawn i kan mawh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw ral timi cu caan tampi lak a hau ti kha expert pawl nih cun rak chim lengmang le a luan cimi kum thum chung caan an van lak an van lak i tuten biatak te kan van nam hna tikah hin tu hi fak pin kan nam khawh hna i a dongh tiang zong kan nam khawh ko hna la ti cu zumhnak kan nei. Biahalnak ah van lut ning law atu India ram ah a va kalmi India nih helicopter i a phurh hna a thiar hna i a tuahmi thil hi India cozah nih hin Min Aung Hlaing ralhrang hi a dirpi ko hna ti khi maw a sawh duh kan hei sawhter hnga asiloah ram pakhat le pakhat phungphai ruangah dah kha bantuk kha an tuah awk a si tlaih i thongthlak awk le an se maw silo ti bantuk kha a fawinak cun India nih hin atu hi kan tei cuahmah ko bu zong ah hin ralhrang hi a dirpi rih ko hna caah a bawmh hna bia khi mu si cunglei in pehtlaihnak an rak neih ruangah theihthiamnak ruangah an tuahmi khi si hnga timi khi a ka ruahter ngai le na ruahmi um ve ahcun cucu zong cu van kan chim kho lo ti khi ka duh. India cozah an dirhmun atu hrawng hrang ah mu le si cucu van si ko selaw a dang ka lung hong chuak si le kan van peh ṭhan te la. Oh. Ah, hi cu political expert te pawl sinah hal ding na ngai khi na ngai le thiammi pawl sinah khin hal ding a si hnga i kan let thiam men deuh men lai lo nain keimah nih ka hmuh ning ahcun hi cu foreign affair he he kha aa pehtlai i ramdang he i pehtlaihnak policy India nih a ngeihmi policy cungah khin a vang khatnak ah ka ruah. Pahnihnak ahcun kan ram hi NUG kha India cozah nih ram Kawlram cozah caah NUG kha recognize a tuahmi a si lo caah khan kha bantuk a vun i apmi kong ah khan Kawlram he i chawnh ding ah Kawlram chungah atu lio ahcun India caah cun SAC kha a cozah pakhat bantuk a si. Kannih kha tapung dirhmun kan phan kan si India caah cun. A fawinak in NUG kha India nih cozah pakhat ah Kawlram cozah caah khan rak cohlang sehlaw cu NUG he an i chawn hnga i NUG nih cutin khatin tuah tiah kan tuahpiak tiah a duh ning in thil a kalpi hnga tiah ka ruah. I NUG kha India nih a cohlan lo caah SAC kha a pehtlaih i SAC nih cutin khatin ka duh tuahpiak a ti ning in a tuahpiak ti khi ruah ning si pakhat. Cucu cun cunak zong in zeidah a cang tiah cun India i a policy rengreng kha cun khi Kawl holh in taku kan ti le cu a ṭhawng deuhmi le ka patan ti bantuk kha rak si peng tikah neutral an ti i neutral zong si lo ka ti khi cu taku bantuk in um tikah khan i hi pawl an zam dan zoh tikah hin India i intelligence pawl he hin an rak i pehtlai cia hrimhrim lai ti khi zumhnak kan ngei. An rak i pehtlaih cia lo si ahcun khika zong ah khan an zam ngam hnga lo. Zeimaw nam sual kan ton si ahcun, zeimaw poipang kan ton si ahcun nanmah lei kap ah kan rak zam te lai ti khi an i timhmi si ko lai. An i chawnh ciami. Mizoram Mizoram state nih cun kha bantuk tiang kha thawnawl an ngeih lo tikah India Central i intelligence pawl le zeimaw pawl CID CIA pawl kha an rak pehtlaih cia hna lai i ti kha zumhnak um. Culo khi a ton zong ton an tlaih hna ka ah khan zoh zong an duh lo cu mu tonter zong kan an kan duh lo kanmah le kan minung nih hmuh zong an duh lo ruah zong an duh lo Makhat khan si le atu dirhmun in cun India cozah hi khatlai kap ahcun tuan deuh hmasa bik i ka chim bantuk in amah nih cun government to government G2G kan i tong tiah G2G upatnak in thil kan tuahmi si tiah international level ahcun an phisin ko lai. Asinain a chung thil ahcun India hi fiang tein tuan deuh zongah an rak an rak theih tawn ko lai i atu lio i SAC dothlennak hnu bak ah hin SAC a dirkamhtu SAC hriamnam a zorhtu ti bantuk ah khan uh, international level pi ah ruahmi an si i atutan an thil tuahmi zong hi cucu a lang ko. Cun nizan, nizan i Hakha ah uh, duhṭai hmu le tite pawl uh, karlung te nisat ka koi an ci te pawl meeting an thu an ti cu zong ahcun a sung in kan theihmi bia cu a herh si ahcun India ram lei kap in kan luh hnawh hna lai i kan ṭhuat hna lai timi tiang kha an chimmi um. Cucaah cun Kawl ralkap tiang hmanh khi full arm hmanh in India lei kap in luhter onh i nam ding hmanh khi an chim ngam tikah zei bantuk dirhmun dah a si hnga ti khi an vun ruat ngai. So, uh, van pe usulaw biaruah in ruah usulaw uh, an sei un sa cio la te ka ruah i uh, a van fiang ngai le Tahchunhnak ah atu i bia masi bia lo cu kan thei lo natein atu na van chimmi kha Kawl ralkap cu India vulei lam hmasa in ral do duh ah India vulei chirhchan in kan doh hna selaw cucu cutiang tiang cu India cozah nih hin a ngamh ko hnga ti an ruat maw? Ve khi zei kan ti la tu lio ah hin cun thil hi kan thup kho taktak lo le cun Mizo zong cu kanmah unau bak an si tikah a cangmi thil kha an humzual lai lo i an phozar ve lai tikah central government ah an chim ve lai tikah khakha cu tiang tiang kha cu a si kho hnga maw India cozah nih kha tiang tiang khan min Aung Hlaing hi a dirkamh hnga maw ti zong kha hei ka hei ruat le zei si poah ah India cozah a dirhmun kha na chim ning kha si dawh ngai si atu i ralkap pawl hmailei ah an hon tikah ol tuk in a si lo sual ahcun India ram hi pe i ap ding nohsohnak ah retreat tuahnak ah hmailei ah an kan doh tik i an hman lo ding ah hin zeitindah kan cawlcangh ah ṭhat hnga timi kong zong khi na ruahnak um ahcun biaruah an van kan ruah rih lo van peh so rih lo kha kha vulei lam India vulei lam taktak an ral in do an do ngam taktak hnga maw ti kha. Ah, an luh khawhnak ding ahcun ke lam pawl hi cu kan phih khawh dih kan ramri luhnak ahcun kanmah cu kan um dih ko i mu. E vanlawng in helicopter in maw zei maw an va thiang hau hnga i kha tiang tiang cu India cozah nih cun a thlak lai ka zum lo. A ruang cu ka hei ti duhmi cu pitun sit a si tikah mu ram khat le ram khat pi tahchunhnak ah Thailand he vai do usih. Kha bantuk ah khan cun national interest te anmah an ram i an duhmi an herhmi kong ah kan ram chung an duhmi um ahcun an va thlak hna nain atu kan nih pitun sit kong ahcun civil war kong ahcun khatiang cu a va ngamh le ngamh lo nak in khin a thlak duh lai le a thlak huam lai tong ka zum lo. Asinain atu kha cu ka vun chim ton ton deuh ka vun chimmi kha cu cozah Kawlram cozah he an i pehtlaihnak kong in zeimaw te cu a va ummi si lai i an ram chung tiang i ralkap luhter i an ram chung in rak ratter ti bantuk kha cu a si lai a tuah duh lai a tuah ngam lai a tuah huam lai ti ka zum lo. Tuah ngam cu a tuah ngam ko hnga e nain kha a tuah huam lai ti ka zum lo. Cun a tuah sual pingpang a si ahcun a thi lo zong kan tam deuh ko men lai, a khawng deng zong tam deuh ko men lai. Asinain kan caah khi international level ah khan interest tampi kai lai i khi khat lai cun opportunity hman khi a si kho ve ko ti zong khi keimah cun ka ruah. Caah cun India ram chung lei kap in va luh i India ram bak in rak luh hnawh ding khi cu India ram in van luh hnawh khawh dingmi cu Yakhai le kanmah lawng a si ko cu. Yakhai hmanh zong cu Yakhai hna cu India ram in van luh hnawh awk zong ah khin a ṭha tuk ko cu Bangladesh lei lawng in khin si i kanmah Chin State te ruah ah khan hei a va si hnga i Chin State level ruang ah khan India nih cun khatiang kha cu tuah zong a tuah duh lai ka zum lo. Hmm. Ah, a hihi biatak tein hi pawl hi vei phun in ceih sop ceih ding phun in caan van nei a caan nuam tak ding si tu lio kan dirhmun te mu. I atu van pe ko ah cu ta vei ah atu rih sakhan an van lak ṭio ah an van ṭum. Cucun tu lio hrawnghrang ralhrang pawl i an thinlung an moral hi a tla bak hi mu khoika sakhan hmanh hi sau an kap lo hi sau an kap bak lo. Sianram lei zong siseh khi Sikaing lei zong siseh Pakhu lei zong siseh khoika sakhan an kahmi paoh hi chun zan khuadei chun nitlak kan kah timi um lo suimilam ṭem chung lawng te bak an si dih. Cu ahcun ral kha aa tei thluahmah ko, a rang tuk. Sakhan lak ning hna le vei an i surrender ning le vei ah ral an zam ning hi a rang tuk tikah Min Aung Hlaing nih ralhrang pawl a group pawl hi an moral hi a tla taktak ko ti hi hmuh khawh si tin kei ka ruah. Le atu lio dirhmun ah hin Chin pine Chin ram chung zong ah hin atu ah Sagaing lei nih Kalaymyo Sagaing lei cun ralhrang an rak kai kho bak ti ai lo timi an chim bak. Pakhu lei zong nih an ngamh bak. Le atu lio ah Chin ram chung a ummi ralhrang khi khi ti bantuk in atu ah Thantlang ralhrang, Hakha ralhrang, Rungtlang ralhrang, Vankau ralhrang ti bantuk tete khi an va si ko hna i tu lio kanmah leikam dirhmun in cun thlanglei zong ah zeimawzat cun um ve ko. Asinain bawmtu le rak a bawmchantu ding kha an harsa cang tinak si cu maw tu ralhrang thazaang zoh tikah an harsa cang tikah cu hlan bantuk in ṭat kum kho ti lai lo a fiang tikah tu lio kan dirhmun ah hin zeitindah kan nor khawh thluahmah ko lai ti hi na zum ko lo maw zeitin na hmuh ning ralhrang thazaang cuai le thlai ning ah ṭih tuk awk ah na chia maw? Kei cu atu hi motor motor pali nga vun i zulh in cun Hakha khuasung hmanh ah mehhang va zalh ngam cang ko. A ruang cu ral tuk phun hi. An kan theih lai. Atuan atuan tuk lo ma. Ah. Atu an an lungput khi keimah zong ral atu bal mi ka si ve tikah kan rak kan nak in thazaang an ngan i kan rak ṭih hna lio ah khan kan an mui hmanh kan hmuh hlan i an meithal thawng kan theih hmanh ah khi kan rak ther cu. Letnet ci timi letnet ci timi khi kan rak thei bal lo cu mu. Dung an vun kah ahcun kan umnak hmun paoh ah hin a tlami ah khin kan rak ruah cu hei ti dihmi cu mah ah khan kanmah nih zeitindah kan tei hna lai timi khuaruah khuakhan khawhnak thinlung kan rak ngei ti lo. Zeitindah kan luat lai, zeitindah kan zaam lai timi lungput lawng kan nei. Kha lawnglawng kha kan thawk cang. Kanmah nih zeitindah kan tei ve hna, kan lehrulh hna lai timi lungput kha a um kho lo. Kan hriamnam aa dan tik ah mu. Cuve bantuk in atu ah hin mun zoh usih law nikhat hnu nikhat Chinram ah sakhan pahra an ting, pakul an ting, miu an ting thluahmah. Chin State ah an rak kan nek ngaimi hriamtlai hmanh ah an hriamtlai cazin hmanh ah an rak kan chiah lomi nih huk kan vun thawh le khat bak ah border trade i ummi border i ummi ramri pi ramri i miupi miu pakhat kan vun lak sakhan pahnih kan vun ting a pe in Tibor sakhan kan hawile CNDF nih an vun lak ve. Khate khan atu ah Kawlram chungah buk bek vun lak thluahmah a si. Cun yin laih bak in surrender an tuah. Yikhai ram ah palek sakhan yin laih an vun tuah tikah Chin State i a ummi te hna cu barawh zat an si cu zei ngai an tang lo cu mu. An lungthin khi atu ah hin kah hau lo in khin atu Shan ram taha bantuk in khi inn ah piah bantuk in te minung a zaza bak in khin meithal full arm bak in motor he jintan bak in mu Hakha bak ah khin motor pakul hrawng ralkap a khat tok bak in i zul selaw market ah khin thil va caw selaw dawr hna ah khin kan zun pom he thil hna vun caw se Kawl ralkap pawl cu an i apply maw salo le a zun an ek he dik kan thuh ko lai ti ka lungchung um ko cu. Atun ka hei ti min cu kan maw khawh thluahmah ko lai. Hi kah hau lo in a ap mi zong tam an um te lai ti khi ka ruah ko. Oh, nun khuasau an duh ko ahcun dam innchungkhur khar nei cio an si tikah atu lio an dirhmun in cun dam le nun khuasau an duh ko ahcun an i ap kha ṭha bik cu maw anmah zong cu an hrut lo cu an hrut ve lo tikah hi cu an i thim ve awk si ko. A hrut mi zong tampi ve le Kawl ralkap hi cu a molh mi tam tuk tak cu ka philh. Biacah ka duhmi hna cu a fimmi paoh nan nung dam lai i a hrutmi paoh nan thi tuan lai ti. Si. Ah, Bawipa nih a kan umpi ahcun atu kan dirhmun i hriamtlai paohpaoh atu nak fak don cawlcangh an van i tim thluahmah si kaw. Hi ti ning in hin cun kan tei zau ko lai hi aw ti hi kan zumh cio ko hi. Ah, si kanmah hei tuak ko selaw hriamnam pakhat cawk dak hin tampi tangka dih cu mu cun tangka lawng selo nak hrimhrim a fawi lo a phawk thlutnak vialte i kan tuk in kan tei tikah hriamnam tampi kan lak khawh nian ti ni hna ah ri ah kan lakmi vialte an lakmi kan kan ralkap nih an lakmi vialte kha uh, va rel khawh cu salo nain Facebook cungah khan uh, online cungah nan vun hmuhmi ah khan a tlawm tam cu bit hmuh si ko i zeizat dah si set ti kha cu kan va rel a var sijin ah khan cun a va lang lo nain mit hmuh ah khan tam taktak kha lak khawh si. Kha bantuk in khan kha a vun lakmi nih khan aa chap chin thazaang a ṭhawng deuhdeuh. I atu ah hin CNA CNFA training hi uh, patsin pakhat ah khin a zaza in an kai mino tampi mino cathiam thazaang ṭhami ṭhawngmi an chap chin thluahmah. I office lei rian backup support zong kha a kai chin thluahmah ṭhawng deuh ve. Ralram lei i thazaang zong ṭhawng chin thluahmah hriamnam zong a ṭha deuhmi ngan deuhmi kanmah tein kan rak i cawk khawh lomi hna ah kan lak khawhmi zong a vun tam chin. I cun CDF lei zong ral cu kan tuk kan vun tei ah khan mino zong kha an thi tha kha an lung tlawmpal te rak dermi zong kha a ṭhawng deuh ve i kan vun tei deuh ah khin cun ralkap vun luh zong kha an lung vun thawh deuh cu. Cucaah cun ralkap pawl mipi nih nan vun kan faknak, nan vun kan conglawmhnak, thazaang nan vun kan peknak an hmuh tikah khin mino zong kha an thazaang an lung ṭhawng cu an thazaang a tho. Kha bantuk vun si ve, an pahawi bantuk in mi nih vun conglawmhmi, vun cawisanmi si zong kha an duh ve. Cun kan miphun caah an hawikom cheukhat an dawt tukmi hna an vun thih tikah lungfah in ka hawipa caah, ka hawinu caah phu ka hlam lai, teirul ka cham lai tiin a lungfah in ram le miphun caah rianṭuan duhnak thinlung zong kha a vun karh, a vun ṭhawng. Cu si tikah atu ah hin a ralthiammi le a huam lomi cun a ngandamnak nih siseh, a chungkhar sining nih siseh, a tlinh ve lomi cu zeimawzet ramleng chuak lo an chuak cang. A tangmi hi cu hri zong in rak kan dok lo, na kan dok kho ve ti lo lo. Dollar zong na kan lem lo, na kan lem kho ti lo lo. Kan thisen le kan nunnak ah kan seh chih ve cang. I cucaah cun a huam huaha lomi zakhatnak an khan a seh chih bakmi sawmnga nih khan caah cun a tangmi kha kan tlawm kan tam salo tangmi hi cu aa seh chih bakmi an si caah kan nau le hi kan zumh bak hna khi cu i ralteinak lei ah khan kan kal thluahmah ko ti kha hmuh ning si. Ah, zat si a nuam. Zei zat khat in zeitik dek tlok thlorh tlok ding in i ton kan hau hnga. Tlok thlorh tlok timi cu chim thluahmah a nuam cu mu. Kha update kan zong ah caan um lio ah tlok tlok ko hme si. A um rih update tu van i thawh update Ka nei lo e. Update van tlok ne. Update tuah ding update tuah ding bang kan pe bang kan pe hna seh fak pi manau yak ku vei hrusim zong ah man tuah ding si cu hi ka hi tua lek ni update van tlok ta seh. Update van tlok. Update ngai ngai cu tisa se selo cu ka van khin ka hrawng hrang lawng ka si hnga a tlok deng nai sai rih lo tu hi. E e si hika hin sung sushi nih khan hika Salai Ngun San Aung amah lakphak ti dinnak ah ti le dollar zakhat a van kuat le kan i lawm tuk. Thazaang na kan pek, thazaang na pek i hika hin iang iang le biakku sinah rak thlet te law anmah sinin rak i pehtlai te law ram chung deuh nan i pehtlai kho deuh la kuatnak kong ah khan i thaizing hrawng ah kuat khawh colh kan van in zuam la. I a kuatu Sung Su Si na cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Thazaang i pek cio kha si i anmah pumpak lakphak ti dinnak ah pocket money ah nan kuat tawnmi hna zong hi a thahnem ngai. Caan tampi ahcun kan chim lengmang bantukin a lam kip in thazaang i pek cio a hauh caah khan a ṭhahnem. Kan nih nih kan ti khawh tawk te hika in kan hei kuat colh lengmang ve hna. Hika hin aho an si po zongah khat te khan thazaang kan i pekmi hi a sunglawi tuk ko. Hmailei zongah i pe lengmang ko hna usih ati kha van nolh ka duhmi si. I phaisa nan thawh lo ruangah hin ahohmanh kan tha chia lo. Amah belte cu kan der sual la, kan ralkap an der sual la, kan dothlennak hnu a tolh sual la ti kan phanmi dah ti lo ah hin cun minung pumpak in tha chiami kan um lo. Zeicahtiah phaisa ruangah phaisa zoh in dothlennak ah ai thawhmi kha kan ningpi in kan si kan kan i thawk kaan kan si bal lo i kan sining kan tuah khawhmi ramtang hna nih kan ralkap hna nih an neihmi nunnak pakhat te thap in miphun caah an rak kal i bawmhnak hmuh duh ruang zongah a si bal lo. An kan bawmh te la timi ruahchannak zong samfa ngom hmanh an nei lo. Doh a hau timi lungthin pakhat in doh ah a rak i thawhmi khan si i nihin ni tiang i ramchung ramleng i dirkamhtu vialte zong hi a taktak ti ahcun lungthawh i chikkhat te ah hawi nih an thawh cio le hei tho ve ko ning a timi pawl kha cu voi tam nan i nolh lo. Lungthin ah a nung taktakmi cu kan dohthlen ka in dohthlennak kan tuah ka in nihin ni tiang hi a thla fatin a zarh fatin in i nolh lengmang i thawh lengmang si ko. Kha bantuk i commitment a neimi a tho lengmang mi hna minung tlawmte ruangah nihin ni ah hin kan ṭhawng. Asinain a caan caan tete nan lungchuah caan le nan neih caan tete nan thawhmi zong kha kut te zong za ti si le an ṭhahnem tuk. Ngol bak hna hlah usih, tho peng ko hna usih, ral kan tei hlan lo ti kha tuzan zongah a tang rihmi te chungah hin van i hne u. A kan zohmi minung nan tampi nan van i hnek cio ko lo ahcun kan dothlennak hnu ah pil sual lai kan dihlak tein i zuam hna usih ti kha ka van peh sauh kai lawm. Van pe ta la moi van van thlak ta ve ning si baya zeidang vialte nakin ngaihchiat lak sa ko natein kan ralkap le hna nih sakhan miu an lakmi ruang hrimhrim ah sawma zakhat cu rak pe cio Australia zong nan kan zoh Canada zong nan kan zoh US ram chung kan kim nan kan zoh i Salai B. Ling Australia Umawi Canada rak pe cio sawma zakhat tal lawmhnak hrimhrim kha van langhter ding si. Hi bantuk ki kan ti tikah a phaisa kan duh lawng si lo. Kan ralkap pawl an thathawhnak ding a biapi tukmi cu Kawl media nai hrawng cu khi ralhrang lei ṭang pawl khi ka dawi le Kawl media fate khi an lungdong taktak biachim zong an huam ti lo tu khi cutluk cun an lungdong. Facebook le YouTube vialte hi tawhlanzi pawl anmah nih a cian phet an ti ve lo maw? Hi hna pawl nih hin vei an influence tuk ti si. Kanmah kanmah pawl nih hin mu Min Aung Hlaing do khuachia pa do mi nih hin Facebook le YouTube vialte hi anmah nih an influence tuk le lungdong tuk si. Ti tiang khin atu khi Kawl media fate khi an lungdong. Cutluk cun hiti Facebook i live kan thlahmi le chat te kan rak au ciomi le YouTube i chat te an rak au ciomi hmanh hi ral dohnak ah a rak biapi tuk. Hika i vaurawng zanchiar kan aumi zong hi zeitluk dah a biapit a biapit a hngal lomi zong kan um lai natein an caah khin vei ah dawn khan tu kan ti la cu ral teinak ngan taktak Facebook le YouTube ahcun a kan tei bak ti an ti ko. Cu tluk bak cun a khi vei ralhrang pawl kha an thinlung an seih det cia kan ti la cu an thinlung zor khi tiang khin an thinlung zor i phaisa lei zong in kan ralkap ha an tha a der lonak ding caah an tha thawhnak ding thazaang van peknak ding hrim zong hin vei ah van tho lengmang ko hna usih. Sawmnga zakhat te cu zeihmanh khi taktak ti si ahcun na caah khan a har lem lo kha van tho lengmang ko hna usih ti te kha ka bia har ka van nolh ta deuh ve moi ka lawm. Tha tuk tha tuk ngai lo. Oh, update kan tuah ve ta la. Oh, update biak ku update nei che sunglawi tuk ai. Zei pipi update ka si lo. Tuan deuh i kan ralkap hna ca medical team ca i thong 80 rak thotu hna nih khan Camp Victoria i kan ṭa le pawl ummi pawl ca khan tiah kanmah kan dawr neihmi chungin angki lum zun 50 le puan lum zun hnih thum mah khakha kan ti khawh tawk te kan dawr neihmi chungin kan rak thawh ve ti le an van ka kuat cang le tu ni ka va hlam la kan lawm tuk tina za pei beng ta hna usih. Ka bek ka bek riai lo angki lum kha zun zeizat na ti? Zun 50. Zun 50. Mah khan puan puan ka cu tlawmpal hei ti la zat cu hei chim Puan tlawmpal. Ah, voi 50 bek bak ka duh le hi. A caan le um ti hoi lo kan i lawm bak. Na lawm kan na lawm. Amak e amak Bawipa let tampi thluachuah ko hna lai. Ma cu cu te rum san tlai. O rum san tlai. Oh. Rum man nei. Rum rum iang nei. Rum iang nei. Ka ka si rum ka ka si nei. Ah, ka rum se. Kha a rum mi pakhat nih dollar zan hnih van kuat ṭhan ko hi kuat tawn mi. Cucu hei rum. Mi Cucu hei rum. Cucu hei nei. Cu rum. Cu. Bukip bung thang. TC. Nan um ti la lo rong chan. TC ahcun Dollar zan hnih bukip bung thang nih khan a van kan kuat ṭhan. Ka hin. Rum si. Yep. Tangrual pawl ca ti le kan tlang mi kan i lawm taktak. Tha rum mi cun si ko rum rum khoi ti zu cu kha khan si. Oh, rum kha kha rum. Cun rum lo rum lo kong kan chim cang ne rum kong kan chim lai. Si a papi e kan ralkap hi biatak te kan dirkamh taktak hna hau. Tuzan a rak kan zohtu mizapi hika ah Salai Aw zong nih van chim. Aho paoh nih online zong an rak theih cangmi Rih sakhan, Ṭio sakhan, ralhrang sakhan ngan ngan ti ko sih ramri ahcun a ngan takmi khuapi miuh chung i sakhan pi van lak khawh te hna hi zeitluk dah a sunglawi ti kha cu ho paoh nih kan theihmi si. Tibual sakhan zong CNDF kan hawile nih tluang tein an lak ve. E kan i lawm taktak. A si khawh chung in ralhrang sakhan paohpaoh kha lak thluahmah ding kha atu lio kan ralkap hna nih an i timhmi a si. Ralhrang umnak sakhan paohpaoh lak ding kha timhmi a si. Lak lo ding kha an i tim lo, lak ding kha an i timh. Cucaah cun cu hlan vialte kum hnih kum thum chung kan i sersiammi Pu Alec nih tuan deuh han chimmi kha nan rak thawhmi Dollar kha atu hi a theipar a hon lang thluahmah mi kha si. Phaisa kha thilri an hon i cang an hon i cang hna i atu cu rian a ṭuan kho cang. Cucaah cun cak chin lengmang kan kal khawh nakhnga ding caah atu i kan hon chim bantuk khan nan kut rak samh ko kan ralkap hi kan dirhkamh bak hna hau. Aho kan ti lo miphun ca ral a domi paohpaoh kan ral teinak ding ca kan himnak ding ca ral a kan doh piakmi paoh kan ralkap a hme bik in a ngan bik piang upatnak pe hna usih daw hna usih ṭanpi hna usih ti kha ramleng ummi hi caan saupi dothlennak tuahnak caan kan nei ti ai lo Krawng lei ah raldoh a dih tikah cun ram a fel tikah cun ramleng i ummi mipi hi phaisa thawhnak hmunhma hmanh kan nei te lai lo. Pathian rian, mission rian kan ṭuan dah ti lo ahcun a dang ah thawhbur hau ti lai lo. Atu lio lawng hi thawhbur thawh caan si. Le kha kha ho paoh nih thazaang chuah cio ko hna si ti kha ka van chim ta ve ko. Biakku hla fung khatem van kan sak piak ta lo cu khawh cun Salai Ngun San Aung hi biahal dingmi te kan i chiahmi dongh lai ah kan hal lai kan timi a um. Cucu ngun bawm kan khuh rih, kan hong rih lo, kan van hon te lai. Hello, Pu Moi kai lo. Tui ka van sak dingmi hi na tuar lungfak hlah timi hla si le a phuahtu hi Samuel Hrat Hmung si. Kan Semnak kan Lairam hi cawi le thlir tong kho loin chan karlak ah zei can hen na hram maw Lairam na cawm na ken fale zong na ram ah tling ti loin miphun dang le ram dang ah ni le thla an rel. Na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam Tuan zai kan rel ko na daw na miphun hna nih Nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai. Bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Fingrei ca lai hngak hlang in leng le val ṭha tampi cu an nun tiang an pek ram le miphun dawt ruangah thi cio cio nusal pasal kam hlah ram caah an ti Lairam hlei a ho kan van kan hai lo an ti na tuar lungfak hrim hlah mu semnak maw Lairam tuan zai kan rel ko na daw na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Onnak hun i thiam the hreng le maw than kong fiang. Chuahtak hrim hlah mu semnak maw Lairam. Tuan zai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai ni le thla kum he tuan law lai lungrawn cio ah. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Ra cuahmah, ra cuahmah. A ra cuahmah eh? Zei? Rang maw? Biakku hla sakmi kha. A ra cuahmah. Mm. Na ka lau ter. Ah, a rak kan zohtu mizapi thaizan kan caan hman ding ding hi sunglawi tein caan hman kan i tim. Salai Ṭhet Ni CNF-CNA chimrel nak nawl ngeitu a si lai amah te lawng si lai i a hramthawk in a dongh tiang in biahalnak le bialehnak in ṭha tein thaizan hi timhtuahnak nei tein caan hman kan i tim. Zeicah kan miphun a biapi tuk lio caan dirhmun i kan dir lio a si caah zei bantuk dah kan si taktak le zei dirhmun dah a ra laimi caan chungah kan kar hlan ning ding le a herhmi thil zeidah timhtuah awk a si timi vialte zong siseh cucun zalong tein hi ka hmunhma in biahalnak tete zong kan nei lai i thaizan hi voi dang bantukin siloin ṭha taktak in mipi mizapi nih biangeih awk tlak taktak in biaruah khawh kan i zuam lai. Bia hi hika hmunhma kan rak ṭhut tikah hin ṭhut sawhsawh i chim thlorh chim khi si loin mizapi nih nan hnakhaw chungah a luh i nan herhmi nan thinlung nih cohlan khawhmi maw asiloah cohlan khawh lomi maw tuaktan awk a tlakmi bia a chuah a hau. A biapi takmi bia an si hau tinak a si. Le cucaah cun zei bia paoh hi aho paoh nih hin kan au kan chim cio ko nain mipi thluak le thinlung ah rian a ṭuan khomi le zeidah a cang ti ruahnak a kan pe khotu kan dothlennak ah thazaang a kan pe khomi update a kan tuah khotu kan kan chunglei ah bia an um. Cu pawl bia cu biatak tein atu hi kan nih vaurawng hi bia kan i ruah tikah a si khawh chungin kan hawl cuahmah kan hawl cuahmah hna. Kan miphun lakah kan mifim kan cathiam kan bochanmi hna le thil sining a theimi bia a kan ruah kho taktak dingmi bia le hmurka in a kan cawm kho dingmi mipi thazaang an pe kho dingmi mipi kha bantuk minung pawl kha kan hawlmi hna kha a si. Le cucaah cun kan nih hi caan kan hman lio ah a hlan bantukin he chet tikah hlasak te hna van cawh i lakthlak i phunphun kan caan hman ning zong kan van thlen pah. Bia kan i ruah cun bia bak kan i ruah i a donghnak hna hla kan hon sak cangnak kha a si. Kan kal ning tete zong hi kan hon thlen pah. Zeicah kan ti si ahcun lungfim tein bia kan i ruah a hau cang. Cun kan sawmmi hna minung zong hi lungfim mi miphun kong ah a ruat takmi a ṭuan takmi a herh takmi minung pawl kha hechet tiah hawl khawh le hmuh khawh kha kan i zuam. Mi tampi cu chimrel lawng chim i tutan kan dothlennak ah aa tel lomi kan lungfim kan upa tampi mi mizapi nih kan bochan ngai ṭung hna nain rianṭuannak a nei lomi an tampi. Kha pawl kha hika hmunhma ah kan sawm tuk hnga lo nak cu kan i pehtlaih ning ah khan kan nih ruah ning kan nih dothlennak kalpi ning a cohlang lomi an tampi tikah kan miphun lak zongah hin mifim cathiam bochanmi tampi zei ruangah dah dothlennak tlangaunak buantual ah an rat lo kan ti si ahcun an ruahnak a dang. Khat lei hna a ṭang deuhmi hna an um, a lakkar hna um i zei bia hmanh a chim ngam lomi pawl an um. Cu pawl cu hika hmunhma ah aa tel kho lomi tampi kan miphun lakah bochanmi an um. Cu hna pawl cu kan i bochan ngam ve hna lo. I zeicah kan ti sin lakpalaw ah an um, a lak a lakkar ah khan an um. Mi cheukhat tampi kan bochanmi hna i lakkar um an um, lakkar um mu. Le cucaah cun mizapi tampi nih anih khi nan sawm lo, anih khi nan sawm lo tiah nan kan ti tawnmi khi nan von kan theihter tawn i a ṭha tuk. Asinain sawm lomi minung kan nei ti hna lo. Sawm khawh lomi minung kan nei. Sawm duh lomi minung kan nei fawn. Ti kha van chim ka duh. Cu khawh in cun atu kan ti bantukin sawm khawh lomi minung hrimhrim tel a duh lomi dothlennak ah tel a duh lomi hrim zong kha an rak um ve. Cucun caan a pe kho lomi a ngamh lomi zong kha an rak um ve. Le cucaah cun a sia herh ko i hika hmunhma ah mizapi hmai ah kan dothlennak kong he pehtlai in bia chim le biaruah a duh komi nan um a si si ahcun ṭha tein kanmah rianṭuantu dirhmun pakhat khat sinah thawng theihternak rak kan tuah u law kan in hrelh sualmi hna sawm kan in theih lomi hna miphun caah khurkhuruahnak kaupi a neimi kan in hmuh khawh lomi hna tampi kan mifim kan cathiam zong nan um lai kan in bochanmi hna zong nan um lai caah kan in theih dih cawk hna lo caah khan kan theihmi chun lawng kha kan tuahmi si caah kan theih khawh lomi pin lei ah khan nanmah pumpak pakhat cio kha kan miphun dothlennak ca le vaurawng dirkamhnak caah a ṭhahnemmi rak si cio ti zong kha cute cu tuzaan hi voidang ah ka chim tuk bal lomi bia ka hon chim ta duhmi kha hon si i cu vial siseh law donghnak lei ah caan kan hmang lai i Salai Ong arfi kan rel la ma yang Rel lo ko si zahan ah nan rel rua ka ti. Thaizan ah kan rel. Thaizan ah kan rel lai. Thaizan kha Salai That Ni, Pu That Ni Salai ka ti cang kha. Atu cu Salai Ngun San aw a donghnak ah zalong tein biachimnak caan kan pek lai. I cucun kan donghnak lei ah caan kan kalpi lai i Yak Iang nih donghnak ah a kan tuahpiak te lai. Saupi in kan ruah, Salai Ong. Nangmah nawl. Hello kha siseh ka lawm. Voidang ka ṭhut tawn ah hin ka hawile an bau tawn i tuan cu yang he biak he vun hmuh hna e an ngai ngai ka ngai ngai hna cu hawile Aizawl ka zong hin kan tong kho tawn lo i ka vun kan hmuh lo sau ngai la yang te hi ka hmuh lo kar ah Cal hna van kau deuh ngai le ti a fim deuh ngai caan hna cawng rua caan hna chiah deuh rua te ka ruat. A cal hei ṭhang cu a upa deuh le. Ah, uh, zong he pa zong he a bit hman chat deuh sang tu he a bit hman he lian deuh hna lo. Ah, Vaurawng hi cu zan fatin nan au khawh tikah hin caan ah khin cun zei ka ti lai khati te i topic bak in kal i si lo in khin biasawng tlawh bantuk te atu bantuk in khatin zeitindah kan ram sining a si ti i formal tuk i si lo in khin informal deuh te zong in khin bia i ruah bantuk zai in khin kal i cuti khan bia hei i ruah ko i mipi nih rak ngaih ti bantuk zong khi idea pakhat zong cu tu mawi van chim bantuk in khan ṭha ngai te ka ruat. Ruang cu khati i mi vun sawm i bia vun hal top amah nih leh hal top ti lawng kha si lo in khan atu i khi cable ti i talk show bantuk mu mi pahnih pathum zong kha vun auh i na hmuh ning nang le tin ti i talk show bantuk in khin DVB ti ha an tuah bantuk zong in khin vun i tuah seh law ti zong khi ka vun ruat e cu zong cu thil ṭha ngai si ti ka ruah e pakhat te ka lung ah nai hrawng kan nau le an vun thih cuahmah minung tampi kan vun thih cuahmah e ka ruat mi cu zeidah si ti ahcun Laimi hi kan nun lio i i sunsak le kan nun lio ah conglawmh le kan nun lio ah i bawmhchanhnak in kan thih hnu ah kan thih hnu ah a thimi pa a thimi nu kong ah conglawmhnak upatnak i pek timi khi kan hmang ngai rua ti ka ruat. Kan lungdonh hna ah annih cu a nun lio ah cucu si khakha cu si tiah kan i tial kan i chim. Asinain kan nun lio ah khan cu bantuk kha bantuk timi hi nu le pa sin hmanh ah ka nu kan dawt tuk, ka pa kan dawt tuk, kan upat tuk tiah chim hi tuak a si law lai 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 ummi minung hna mino hna nih kan nu le kan pa sinah kan chim bal maw chim bal lo dik. Kan nu le kan pa nih cun kan fa kan dawt tuk, ka fa Kan dawt tuk a kan ti nain ka nu kan dawt tuk ka pa kan dawt tuk tiah a chim kan nu le kan pa sinah a chim balmi a upa cangmi fale kan tlawm te men lai. Ramleng tu ah hin cun an hmang ko hna lai ramleng nunnak ruangah. Cun cucaah cun tuan deuh ka chim bantuk in khan kan nunnak hi pakhat te lawng si i kan nunnak caan chungah khin kan nun lio i i upat ṭung loin kan thih hnu i upat khi si cu ahcun kan thih hnu i upatnak i pek lennak in khin kan nun chungah hin atu atu ah kan ralkap an thi an thih hnu ah i chet lengah Facebook ah kan post hna upatnak kan pek hna asinain an nun lio ah khan angki zum khat te kan sa hna maw cucu pumpak ca in ka simmi si lo miphun caah a pemi hna ralkap caah hin an thih hnu i rakbul ah tingkhat na pekmi nakin an nun lio i ram le miphun caah rian an ṭuan lio ah thongthla na pekmi nih khan a caah zeitluk in dah san a tlaih ti si ahcun a angki caah san a tlaih lo hmanh ah a thinlung chungah ka miphun nih an ka dirpi timi ka mipi nih an ka an ka dirpi timi aa theihmi nih khan raltuknak caah thinlung tampi ṭhawnnak a pek. Cucaah cun atu ah hin ramchung ummi tu cu harnak kan ton dih caah a thawh kho kan si lo. Arti pum te, sapherh te, thangtlawng khat te, kopi te, anṭam te an pek dah lo tangka in a thawh kho ding dirhmun an si lo. Ramleng ummi hna ca kan duhmi hna cu atu ah hin na thawhmi tangka kha a tangka nih a a tinmi a daihmi zeitluk dah a cawk khawh timi tuak ding si lo. Na thawhmi tangka ramleng mi nih na thawh ve mi nih khan ramchung i ral a tumi hna nih hin kan thinlung chungah an ka dir an kan dirpi kan u kan nau nih chuncaw an kan funh zanriah thathu an kan funh dirkamhtu hnulei ah hnulei ah dirkamhtu kan ngei timi lungput ruahnak an ngeihmi kha ṭhawnnak taktak si. Zin le kawn cawknak taktak tluk in tangka na thawh khawh ve lo hmanh zongah fanghra te na thawh zongah fangkul te na thawh zongah cu nih zong nih cun thinlung ah rian a ṭuan. Dirkamhtu ngei loin rian kan ṭuan ahcun kan tha a der. Zeitindah ka kal khawh lai? Ka thazaang nih zeitluk dah a phak khawh lai timi tiang lawng kan i ruat kho. Asinain dirkamhtu kan ngeih si ahcun zei can paoh kan kal kho lai. Kan tei tiang kan kal kho lai timi ruahnak kan nei. A ruang cu an hin kan tuak law Chinram nan chuahtakmi ram kha nan hngalh. Zeihmanh hika in an thor le sandok bantuk dah ti lo. Zeihmanh hmuhnak kan nei lo. Laitlang ah alu hmanh tha tein chuak lo. Kopi hlum hmanh tha tein chuak lo. An tam, an thor. Cutluk tak lawng in a chuakmi ram ah dothlennak kan tuah tikah ei le din in zeitluk in dah kan har timi khi nan tuak khawh ko lai. Fel le ei in zeitluk in dah kan har. Khuasik ah khuasik ah thil lum awk kan ngei lo i ko mei kan rak toh cu hlan lio kan chan in mu atu chan zong ah atu tiang kan si ko cu. Ralram kan kal tikah thil lum pun lum tampi kan rak ṭhat lo cu phundang. Khepmi kan um zongah phun khat i kan um zongah thil lum le puan lum duh ding tluk in a hruk awk kan ngaih khawh lo caah meiphu kan tuat tin hin ni tiang ah kan um cu. Cu kan dirhmun kha kan theithiam piak ulaw zen le kuan lawng si lo ral tuk tik ahhin atu ahhin kan chungkhar vialte kan chuah tak dih cang hna i ve ah kanmah zong kan nu le kan pa sin in kan chuak nupi le fate sin in kan chuak i ralram ah kan um cu ka dirhmun ahcun chungkhar pakhat bantuk in kan, kan dir ve um le kheng kan herh ei le din kan herh zen le kun lawng si lo i ral tuk ahhin Catlap le ballpen zong a herh, computer zong a herh, phone zong a herh, phone bill zong a herh. A herh mi hi a rak tam tuk. Nihin ni ah nan mah he kan i pehtlaih khawh nak ding caah hin communication caah a herh mi hi a tam tuk um. Cucu nan philh lo ding biapi. I ka chim zungzal mi ka chim voi hnih ka chim cang i a ngai cem zong lai nain a thei lomi zong nan um ve sual caah nan um ve sual kho men caah ka nolh ko lai i Israel mi nih an ram an ser lio ah ralbawi pakhat nih an ralbawipa nih a timi hna cu Pathian nih Moses sinah rili sen chah khawhnak thiangthunh a rak pek. Joshua sinah nika dirter khawhnak ṭhawnnak a rak pek. I Israel ralbawi pawl le tlangbawi pawl sinah Jericho vampang chim khawhnak muko a pek hna. Asinain cu pawl vialte ṭhawnnak le thilri cu kannih kut ah a kan pe ve ti lo. Nihin ni kan kut ah a kan pekmi cu meithal si. A kan pekmi hriamnam in hin hi Palestine ram chung a kan chuhmi ram chungah hin Israel ram pennak kan ser khawh ṭhan a hau. Rak ti. Nihin ni ah hin thla kan cam lai. Moses bantuk in Pathian nih thiangthunh a kan pe lai lo. Joshua bantuk in nika dirter khawhnak a kan pe lai lo. Zei bantuk hmanh in va zum Pathian cu evangelist na si zongah, pastor na si zongah nihin ni ah hin nika cu na dirter kho lai lo. Muko zong tum len u. Voi sarih he le, voi 70 he le, voi 7 he le tiah Laitlang he hel len hmanh u. A him lai lo. Pathian nih kan ram vennak ding caah hin kanmah sinah fimnak zong an kan pek ve cang. Thiamnak zong an kan pek ve cang. Hriamnam zong an kan pek ve cang. Cucaah cun rian na ṭuan zongah teiman thlu ve. Nikhat ta suimilam pasarih a ṭuan tawnmi nih overtime zong la ve ko. Nikhat ta ka ram caah, ka miphun caah nikhat ta zakhat ka hmuh ahcun fanghra ka pek lai, fangkul ka pek lai ti bantuk in biakamnak zong i tuah ve. Raltuk ahhin hriamnam lawng a si lo. Hriamnam vialte kha tangka in a rami si. Hriamnam hi vawlei ah va kawl i va chaih awk ṭhami si lo. Thingkung par ah va kai i va ṭawh awk ṭhami si lo. A cawk in cawkmi si. Kan cawk hmanh ahhin nunnak pek in a phawk le tlunhnak ah lak a hau. Cucaah cun kan daithlan lo a hau. Nihin kan ram kum 70 kum 80 chung sal kan tan cangnak in kan luat khawhnak ding nang zong nih ka ram ka miphun tiah na na chim ngam ve awk ah hihi ka ram a si tiah sawh kutdong in sawh khawh awk na ngeih ve nak ding ahcun nihin ni ah hin nang zong ṭuanvo na ngai kei zong ṭuanvo ka ngei. Cucaah cun ramchung ummi kan si ah ramleng ummi kan si ah kan si khawh tawk cio in kan ṭanṭi kan dirṭi a herh i atu ah ah ramleng ka um cang ko i kei cu zeidah poi na ti si ahcun okay na tu na fa na chan chungah Chin miphun in Chin vawlei in ah na min zong phit a si lai i na covo zong um ve lai lo. Cucaah cun nihin ni ah vawlei cungah vawlei cung i map mipung in Chin a tlau lonak ding ah le Chin miphun timi a tlau lonak ding ahcun sui ngun chawva in siseh, thlacamnak in siseh, thazaang chuahnak in siseh, kan zapi te kan ṭanṭi hrimhrim a hau i kan thazaang hi kan ṭhut lo a hau. Caan Laimi hi thathawh lung in rianṭuan hmang i chikkhat ah ngol hmangmi kan si tampi ah. Cucaah cun thathawh lung sawsawh i cawlcang i ngol si loin nihin ni ah kan tonmi kan rian hi a dih dongh tiang kan tei bak ahcun tei ding, kan tei lo si le sal ah kan tang ko lai. Cucaah cun tei ding hrimhrim kan hau. A dongh tiang ṭuanṭi ko hna usih, dirṭi hna usih, kan lungdong hlah seh ti kha chimh le sawm kan duh hna. Ka lawm. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Uh, Salai Ong, tuzaan na kan ṭhutpimi cu kan i lunghmuih ngaingai, kan i lawm. I khuasik lakah, zingka kik lakah te, kan i lawm tak. Asicun mizapi a rak kan zohtu thaizan kha philh lai u cio, philh hlah u. Nan philh ahcun nan sung lai. Thaizan bia kan i ruah ding hi uh, phundang piin bia a kal lai caah khan a ngaih a nuam lai, a herhmi a si lai. Update kan neih lo a si ahcun Yang Ku sin ah caan ka pek lai i a donghnak caan tuah dingin. Update kan nei maw? Hmm. Kan nei rua lo yang yang. Eh, update kan nei rua lo le mipi lei kha kan dai kan dai ca thlang lo thaizan caah kan i chiah rih i simen la. Uh, kan i lawm tuk hringhran. Uh, tuzan a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Zoh lawng si loin share in thazaang a rak kan petu, arfi rak kan petu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Culawng si loin a biapi bik atutan kan tlang aumi ah ngaihchiah chawva kut a rak samhtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah an pe chin lengmang ko hna seh timi kha van chim chap ka duhmi si. Tu lio kan ral dohnak ah hin zei hi dah a biapi bik timi hi mipi nih hin thei hna usih law ti kha van chim chap ka duh. A ruang cu kan dohmi kan i theih lo si ahcun pengtlang ai domi hna khi kan lo tawn. Tuzan vauram comment zong kha ka van zoh lengmang le patling pipi ai timi nih a patling lomi kan tam ngai. Nu khuaruahnak varal pet lo timi khi tu ah hin cun pa ruahnak varal pet lo ti van thlen hna hi ka lung hi chuak ngai te. Ruang cu a buaimi he pa nu nu kan sa bak lo pa lawng te khin an si le patling pipi nih khuaruah thiam thiam khuaruah thiam ngai zong hi hau puitlin ngai zong hi hau a ruang cu kan ruahmi le kan ṭialmi le kan kan khuasak ning ah hin kan kan nunning kan lungput hi a lang tawn le mah ca hin zei si poah ah comment zong ah hin i ralring hna usih timi zong kha van chim chap ka duh a ruang cu kan comment mi nih khin zeitluk in dah tahchunhnak ah Lai miphun a kan a kan fuatu hna nih cun comment khi bantuk kan van ṭial khin oh zeitluk in thlan rak i lungrual lo timi khi tam tuk hin an kan hmuh sual la kan sining hna tam tuk an kan theih sual la kan lung cu ai rual ko minung pahnih khat te khi kan hei si ko e kha cu vawlei cung a va um phung si ko na tein mi zapi lakah cun i ralrin thiam hna usih timi zong kha van chim chap ka duh le kan i lawm tuk hringhran chawva a rak thotu arfi rak kan petu tuzan a kan zohtu share a share a kan bawmtu zong nan dihlak zong kan i lawm siseh update pakhat te ka van tuah ta la aw update Dawt Hmung sinin dollar 100 a rak lut cucun Ramhnin sinin dollar 50 Dawt Hmung kha Hranhring Hranhring khuami si timi kha van chim chap ka duh le kan zapei van peng piak hna seh arfia kan petu le share kan bawmtu kan ta ti ta kan okay kan i lawm tuk ka hin u ong zong tu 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 zing caan a van kan pek le kan i lawm tuk kan hmuh lo nak sau tuk le na ka hmuh lo kar ah ka cal a bo ka cal a rak kauh deuh mi khi cu ka thei thiam ve lo khua ka ruah tuk nak ah se khi nan bai min aung hlai ruang ah si ti khai pu viar ko si zei ti ok cha le tu zan a thu mi a hau hman hi zei hlei kan se lo kan i khat viar ko sa a uak hlei kan um lo nangmah zong nai tel ve ṭhiam ko. Ah, si u ong hi kan van ngai ka ngai tuk ve. Capo van sai capo van sai ta se yang slai ong nih khan na chal bo an ti vai kha lakphak ti din na an kuat mi kha ready made coffee tho po kha chei lang rak chok piak te rak kuat te o. Ai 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 coffee a din tuk nak am hi a yong zong hi coffee yong ah chuah cang hi zei ne ma ngapi kan chok kan chok la ngapi kan kuat te la. Nan hmu nan hmu lo kar ah yang yang na chal a thang an ti le amah khete a zei thla thang a ha thang ve lo ma. A hnar thang an nei ta hnar thang. A hnar he a ha he thang ne te. A ka ti ka soi lengmang ahcun khem ka tlun tikah a ka hrem sual la ka duh ti lo. Le a kan i lawm u ong a Pathian nih teinak kam hmuh hlan tiang in veng seh law in humhim ko seh timi zong kha van chim ka duh. A caan pek hi a har tuk na tein khan tuk khuasik lak le chum lak le kan nih le bang ruah sur pah lengmang le Mah hi lakah ram le miphun nan dawt ruangah a kih zong hual loin lum zong hual loin khuasik zong hual loin khan ram caah nan nun nan i pekmi kan in hmuh tik hna hin kan in upat tuk hna. Nangmah in hawi le in kan in upat tuk hringhran hna. Pathian nih in umpi hna seh law in huppheng zungzal ko hna seh timi kha van chim ka duh. Thla zong kan in campiak lengmang hna. Siseh law kan i lawm tuk tuzan vaurawng a rak ṭhuttu ka hin u Alex siseh, Pu Moi siseh, Pu Van siseh, Pu Thawng siseh, Biakku siseh, nan cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh timi zong kha kan chim chap ka duh. Mah vial kha si le update um ti maw kan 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 dihter cang la le. Ti rua lo. Tunai vei nan nan van sorry nan van chim cang le chim cang lo ka van thei lo le ka dawt hmung sinin dollar 100 le zahan zan ah kuatmi ram hnin sinin dollar 50 kha kan van chim rih lo sual ah ai nolh zong si le van kan theithiam law kan kan ai nolh ka capai lo reng reng hrelh nak khan ka van an ni lawm Pu Alek ya ya te Pu Alek zeilo kha kan Zelle number kha relief zeilo Zelle number kha mi tampi nih kan hmang kho tak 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 ti lo an ti. Kha kong he pehtlai in khan na van chim a ṭha rua ka ti. Ai laklawh mi an tam tui an tampi. Uh, siseh tihin si atu keimah ka phone 515 258 kha a lut ko a tam deuh hi cu sinain a mawngh tam deuh hna khi cu a block caan kha a um pah i cucun atu i Pu Cung Thawng nih a tlaihmi phone number kha vai ah completely in restrict an tuah. Le keimah phone zong kha khi a khongh business a khongh dang ah khan a lut i sinain a luh paohpaoh ah khan cun ṭha tein kan ai khat ko. A luh khawh lo kha a bawng kha tam pah. Cucun Dr. Bawi nih a tlaihmi phone kha kha zong kha kanmah Vaurawng bank ah khan anmah zel company nih khin restrict an tuahmi a si. Le a ruang cu nan theih bantukin zan fatin nawn in zel a luh tikah khan a kum a hong si ve cang tikah khan khi zei kan ti la mu khi inquiry khan lut cucun thil hi thil phaisa lutmi si nan theihthiam ko la zei si poah American cu dollar hi zei khi duhning poh in phaisa i kuat khawh zong hi si lo duhning poh zong in khin bei khawh zong si lo le kha caah khan anmah an i ralrin ruangah khin khi Western Union te hna si zongah ningcang lo tuk i phaisa kan kuat ahcun restrict an kan tuah theo le kan nih kha a hong sau pah cang tikah khan anmah jail company nih khan hi phone number pawl hi zei kan ti la kan lung a hring cucaah cun restrict kan tuahmi si ti bak ah an kan ti le ti awk khi ṭha lo cucaah cun atu hi kan i siamrem cuahmah i kan bank khawng zong hi a rauh hlan ah kan thlen men la cucun phone number zong hi a thar hmailei ah kumvui lei i hman dingmi kha a thar in kan kal a hau men la ti kha kan theithiam u law kanmah duh a si lo kanmah santlaih lo zong a si lo i anmah zel company hrimhrim nih restrict an kan tuahmi si caah khan atu keimah phone le Dr. Bawi phone kha a tam deuh hi cu a lut peng ko rih i a ngah deuh lo sual nan van kuat i a lut kho lo an in ti hna maw pakhat khat a si sual ah khan cun i theithiam hna usih law check ti hin van tial khawh si ko ti zong kha kan thenh tawn le personal check khi nan bawlphen van lak i van tial cu a hauh deuh caah khan re cu thei deuh sinan thawh duh taktak mi nih cun check te khan nan van tial le Chin Relief Fund tiah nan tial lai i hmailei he hnulei he hman nan man thlak la le kan phone ah khan text message nan kan kuat la le mah kha khan cun a tlamtling ngai ko kan re belte hong thei deuh la a karlak tete tlamtling lomi kong ah hin cun van kan theithiam hram ko kanmah duh si lo i khakha a rauh hlan ah hin a khongh dang le cucun phone thar phone number thar in tuah khawh kan van i zuam cuahmah ko ee ti tu kha sisehlaw nan kan theihthiam ca lunglawmnak tampi kan nei le tu hika Salai Ngun San Aung dollar 100 lakphak tin nak man nan kuatmi zong kha atu kha Aizawl phan cang i Aizawl ah ka han yang yang rak chawn te law yang yang nih rak kan pek te la ti kha Salai Ngun San Aung kha na um lio te ah dollar 100 an in kuatmi te kha Aizawl ah yang yang le biakku rak chawn hna law an sinah phan cang e ti kha thawng ka van in thenh colh kai lawm. Yang yang van ko. Kan i lawm. U Aung kha na duh ahcun na phaisa hi Aizawl ah hong hlam te kan van in kua kho la lo timi kha thawng van thanh cia. Kan i lawm. Siseh law a donghnak ah thla ka rak cam la. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi dawtu kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan tlang kan aunak ah nangmah nih tluangtlam tein na kan dihter caah na kan umpi caah na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzan kan chim kan relmi nih na ngaih an chiatter i na lung an fahter i mi thinlung kan hliam sual cun kan ngaithiam law kan ram caah a ṭha bik in nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. Duhfah ha ko tukin kan in hal sual cun kan ngaithiam law kan caah a ṭha bik na tining in thlaw kan chuah hram. Ngaihchiah chawva a rak thotu thil thilpuan in a rak hlutu an dihlak cung zongah na thiang thlarau ṭhawnnak um seh law nangmah nih an rianṭuan ko hawlnak ah thluachuahnak pe chin lengmang ko hna law hmuitlinnak pe hna law hlawhtlinnak pe hna law tlang an chuah khawh tiangin nangmah nih thluachuahnak he lamhruai ko hna tiah an ca thla kan cam ṭhan. Kan ralkap vialte ca zongah thla kan cam ṭhan. A tangmi te hi cu Bawipa nangmah nih an nunnak kan ven piak hna law meithal kuan lakin siseh bom lakin siseh i hliamkhuainak lak le ṭihnung phun zakip lakin nangmah nih veng ko hna. Khrih na min thluachuahnak kan pek hna. Kan i lawm tuk tuzan kan caan kan dihter lai. Thaizing kan caan a tang rihmi zong na kut thiang kan rak in chanh. A ṭha bik na tining lam kan hruai thawngpang chia nih kan nunnak ah rian a ṭuan sual nakhnga lo na thawngpang chia kan theih sual nakhnga lo ding caah nangmah nih kan umpi lam kan hruai hram ko tiah Jesuh Khrih na min lawng bochan thla kan cam kan Pathian. Amen. A pakhat te Lai. A pakhat te tak duh mi um. Okay.